Ugaweni uthenga, ugaweni uthenga m'magulupu, m'magulupu, ugaweni uthenga mwachangu. Ndipangeni add m'magulupu anuwo kuti uthenga wanga usamakuphonyeni. Nambala yanga ndi iyi: +27 73 498 8257. Ndipangeni add m'magulupumo. Ine ndi Mr Bula, mwana wobadwa mopanda mantha, 34 years old. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni izizi: kundiyimbira foni nkumandiopseza poti a DPP makadeti mwalowa mboma, mukulamulira, ndiye muzindiopseza izizi, ine sindikuopa. Kunditumizira mameseji kumandiopseza apapa, ndiye mukuuponda apapa, ndiye mukunama. Ndikuwuzeni izizi: Mmalawi chomwe akufuna, mumukwanirisire malonjezo. Ngati mwalowa mboma ndi chifukwa choti iMCP analephera kukwanirisa malonjezo a Malawi. Inuyo olo mumutukwane Bula, olo mumutani, koma ngati inuyo simukwanisa malonjezo, ndinu zisilu, ndinu mbuzi. Munkalifuna ziko ndi limeneli, muli pamwamba pa ziko, mukulephera kulinyekhulira ziko. Mafuta akwera mtengo, fetereza pano wakwera mtengo, ndiye mukufuna agalu inu tikunyengerereni? Kulibe kukunyengererani, chifukwa nthawi zonse apita Muthalika amagona pa mpando nkumalekerera mavuto. Kulonjeza apita Muthalika, kodi anthu aku Malawi timakhulupirira kuti mmagogo muli phindu, muli nzeru? Koma gogo chisiru ngati uyu amati akakhala pamwamba kumangogona maboza. Anthu oti akulira ku America pena pake, ndinu mbuzi za anthu, chifukwa mmangoziwa kulankhula, koma kuti muchite mmalephera. Tikukumbukira apita Muthalika muchoka ku America munalibe ngakhale nyumba. Anthu olowerera inu, muyamikire Malawi takulerani pakana mwamanga Page House, panonso mmanga inaso. Mungodyesa anampezapo anatonderayi. Mukufuna muti chimwezi? Ine ndi Mr Bula. Chimene tikufuna Malawi: fetereza tsitsani, sukulu pangani zaulere, chakudya chibwere, chibwere m'ma ADMARC, anthu azikagula. Sizoti ayi, banja lakuti kuli njala, inu munyamule kajumbo kaufa mukapasire anthu. Si akapolo yayi ku Malawi kuti azingolandira zinthu. Sisani chakudya, chimanga bweresani mu ADMARC, anthu azigula. Apo bi titengesana ndithu, titengesana pakati, tizikunthana tikakumana. Inuyo ngati mukufuna zikoli kuti muyendese bwino zinthu, kwanirisani malonjezo. Chaka chino kuli njala ya mnanu, anthu ayamba kale kugona ndi njala m'mizi. Sitikufuna zaulere, tikufuna kuti musise chimanga, bweresani chimanga m'ma ADMARC. Ndinu zisiru, mmalemba mmaFacebook kuti Amalawi tsitsani chimanga chanu. Amalawi analima chimanga chawo, anagula modula. Inuyo ngati chimanga simunabwerese kwa ADMARC, Amalawi sangatsitse pokapoka. Inuyo chimanga chanu chibwere mwa ADMARC, anthu amasisa okha mtengo, chifukwa choti chimangacho anthu akukagula kumene chachipa. Sizoti mwakakamize anthu kuti atsitse chimanga chawo chomwe anagula analima kuchipeza modula, movutikira. Ndiye muvutika ndi kundiopseza, koma ine sindikugonja. Ineyo simungandithe mpaka na 5 years ikutherani mukulimbana ndi ine. Sizingatheke, agalu inu. I challenge you. Ziko ilili ndi lathu, ziko ilili ndi lathu. Ngati mukuona ndikukuwawani, nditengereni ku court. I have money, ndikayima pa court, ndikapeza maloya, chifukwa ndikulankhula chilungamo. Masukulu mwalonjeza, apita Muthalika ananena ndi pakamwa pawo, "September ndikangolowa mboma sukulu zikusika." Angosisa masukuluwo ndi mawu, chifukwa ndi mtsogoleri. Sisani masukulu, fees ichokeko, titenge ana athu tikayike ku sukulu kwa ulere. That's the point, is all we need. Koma zoti muzichedwa ndi kundiopseza, ndikuopseza Amalawi, kamtima kanu kaja kafisi. Amalawi tinasegula maso. Ngati muli ndi mfuti, ifenso tili ndi mfuti, muziwe zimenezo. Tithana, tipwetekana pokapoka zinthu ziyambe kuyenda bwino. Tikuyamikiraninso, tizapanga audio yokuyamikirani. Musatitangwanise ndi ku State House. Ku State House iniyo mukuchoka kwa DPP munatenga mbizi. Kodi apita Muthalika muna, kodi ndala iwe, munthu wakuba ngati iwe, kutenga mbizi kupita nayo, ndiye mbwerereso nayo mbizi ija, mpite nayo ku State House? Munatenga mbizi 2020 mukuchoka ku State House, mbizi, chinyama. Kodi Mutharika, inu ndi mbizi pali ubale? Zikuoneka kuti ndinu ofananatu, chifukwa munthu sungatenge chimbizi cha boma kuchitenga. Ndiye mukudandaula zanu kuti awononga State House. Anthu oyipa aku Times, ngati muzipanga zinthu zambwerera, ife singakusekerereni inuyo. Muzilankhula pa TV, ife tizitulutsa ma audio, chifukwa ngati mukupanga zachipani m'malo mopanga za Malawi. Amalawi ali mmavuto anjala. Amalawi akufuna malonjezo. Amalawi chomwe akufuna kuti chipani imene chalowamo anthu apume mpweya wabwino. Zinthu zikukwerabe sikundi siku ku shop. DPP ili pampando ndi abula zitiye DPP yomweyo zakuchisiru. Awa ndi ma fact, no reverse.